Kwraksalo Rajakhor Agulini Satro Jubo Bhavan Conference Hall nogo SFI ni kwtal committee ni adongrokno twiwi phainai salni tangbwtangno bwskango tonwi khlaijakha kaisa kokthum panda. Manjakha SFI ni kwcham haste tangphang Sandipan Debno khobwi tei kubun adongrok. Lai thangnai 30 tei 31st May salmario Kailasaharo SFI ni phil ni chisa State Conference panda khlaijakmani. Asalni pandani bisingtwino 77 bororokno twiwi khajakha kwtal State Committee tei 20 bororokno twiwi khajakha State Secretaries Council. Aboni yagulo kwraksalo kaisa kokthum panda khlaiwi kwtal committee ni achukphang tei kwtal tangphangni sinimung rwkha. Asalni pandao kok sanani thangwi SFI ni kwcham State Secretary Sandipan Deb sakha, SFI ni State Conference pandao kebengnani bagwi dalbidal beremni chaitokmung naharjakha hwnwi. Phiyaba 21st State Conference no successful khlaiwi tisanani bagwi chubachu khlaikha Kailasahar amchaini lukurok. Asalni pandani bisingtwino kwtal State Committee tei State Secretaries Council khajakha hwnwi. আমাদের আজকের এই সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত রয়েছেন এসএফআই এর ত্রিপুরা রাজ্য কমিটির সদ্য প্রাক্তন সভাপতি সুলেমান আলী, রাজ্য কমিটির নবনির্বাচিত সভাপতি প্রীতম শীল, নবনির্বাচিত সম্পাদক সৃজন দেব এবং আপনারা সাংবাদিক সম্মেলনে যে সকল সাংবাদিক বন্ধুরা উপস্থিত হয়েছেন, আপনাদের প্রত্যেককে আমাদের সংগঠনের তরফ থেকে আন্তরিকভাবে শুভেচ্ছা অভিনন্দন জানাচ্ছি। গত 30-31 মে কৈলাসহরে আমাদের সংগঠনের 21তম রাজ্য সম্মেলন সম্পর্কে আপনাদেরকে অবগত করার জন্য এই সাংবাদিক সম্মেলন আহ্বান করা হয়েছে। আমরা এক প্রতিকূল পরিস্থিতির মধ্যে আমাদের এই রাজ্য সম্মেলন কৈলাসহরে সংগঠিত করেছি। মূলত আমাদের পরিকল্পনা ছিল কৈলাসহরের আরকেআই আমাদের এই সম্মেলন আমরা অনুষ্ঠিত করব। তার জন্য শিক্ষা দপ্তরের কাছে আমরা অনুমতি চেয়েছিলাম, যেহেতু গ্রীষ্মের ছুটি চলছে, ওই স্কুলে আমাদের সম্মেলন করার জন্য কোনো ধরনের অসুবিধা হবার কথা ছিল না। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করেছি, শাসক দল পেছনের দরজা দিয়ে পরবর্তীতে আমাদের সম্মেলনের তারিখগুলিতেই স্কুল বুক করিয়ে নেয় এবং সেই অনুযায়ী আমাদেরকে জানানো হয় যে এখানে শাসক দলের কর্মসূচি হবে, কাজেই আমরা সেই স্কুলে সম্মেলন করতে পারবো না। তড়িঘড়ি আমাদের সিদ্ধান্ত নিতে হয়েছে যে কৈলাসহরে যে টাউন হল আছে, সেই টাউন হলেই আমাদের সম্মেলন করব। কিন্তু আমরা লক্ষ্য করলাম যে শাসক দল আরকেআই স্কুলকে বুকিং করালেও এই যে আমাদের সম্মেলনের 2 দিন, এই 2 দিন আসলে আরকেআই স্কুলে কোনো ধরনের কর্মসূচি শাসক দলের তরফে ছিল না। Aboni yagulono kwtal committee ni achukphang tei tangphangni mung saklaijakha. Kwtal committee ni achukphang wngkha Udaipur bwkhakseni Protim Shil tei tangphang wngkha Sodor bwkhakseni Sujon Deb. Aswk kwtal committee khamani yagulo phainai salni tangbwtangno rwgwi khlaijakha kokthum panda. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering.